Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Parey labitid, nou pou konmans avek bann gran tit. Bann latous final in mete ozordi konman dernyen preparasyon pour parad demen. Mize Listwar Nasyonal i anrisi son koleksyon avek en donasyon sorti kot lafanmir Mancham ki retras lavi ansyen Prezidan James Mancham. Travayer Departman Zafer Sosyal i aprann plis lo Kod Sivil Sesel, sirtou bann pwen ki konsern lafanmir. Minister responsab pour sanzman klima e lanvironnman i montre bann zofisye kominikasyon e relasyon piblik dan biro gouvernman konman pour travay dan en fason pli soutenab. Nou pas aprezan lo bann detay. Defile parad ki ti'n ganny anvoye akoz rezon move tan pou fer demen parey ti'n anonse 5 er apremidi. Manm piblik ki pou desann pour vwar parad pe ganny ankouraze pour ariv pli tar 4 er 15 apremidi. Sirkilasyon trafik in finalize. Latant in monte, podyonm in ganny ranforsi, sez pe al ganny plase, lalimyer in ganny desarze, son pe ganny teste. An gro, lavil Victoria in preski pare pour akeyir bann platoun defile pour parad demen. Direkter Egzekitif Biro Mer Lavil, Lydia Charlie, i optimistik lo deroulman parad demen. Parey zot pe remarke la, ozordi Sanmdi bomaten, nou dan bann dernyen zour preparasyon pour sa gran zour demen ki nou parad nasyonal. E nou kapab reasir dimoun pour dir aktivite i parey ti'n ganny progranmen, parey ti pou fer son zour menm, le 29. Malerezman, parey zot konnen, akoz previzyon letan ki nou ti gannyen ek meteo, nou bezwen pous li pour demen. Be la nou ganny lasirans avek meteo pour dir demen letan sipoze bon, alors ki nou pou kapab fer sa aktivite. Sa bann latant ki ou war pe ganny mete la, ti dan plan depi oparavan, depi menm si nou ti pou fer le 29, akoz pandan sa letan ki parad ti pou deroule, ti pou annan bokou soley. Alors, menm si ti pou annan soley, menm si ti annan lapli, nou bezwen met bann envite anba kouvertir. Me i napa okenn kou ekstra, akoz i ti deza dan nou bidze ki nou ti'n fini bidzete dan nou progranm ki nou ti pou fer li le 29. Alors, i napa okenn lezot kou ekstra ki pe al avek. Menm si nou pe fer sa parad demen, nou konpran pour dir i pa son zour egzakteman, zour sa lafet lendepandans, le 29. Me selman, sirkonstans ki mannyer in arive, nou'n bezwen anvoye. Me selman mon ti a kontan asir dimoun pour dir nou ankor dan sa lanbyans lafet lendepandans, dan nou bann letan moman lafet nasyonal. Alors, demen, aktivite parad i pou parey, desann, vini pour ranpli ek kouler. Nou kapab annan en pti eleman sirpriz osi, ki nou ti a kontan kekfwa zot desann, zot vin gete, oubyen tune in devan zot TV, zot a kapab byen apresye sa parad ki pou fer demen. Pour fasilit deroulman parad nasyonal dan lavil Victoria demen apremidi, Dimans le 3 Zilyet, bann semen swivan pou reste fermen apartir midi edmi. Sa i lari Pierre de Possession, ex Francis Russell, depi ronpwen Le Sentier ziska kot Lorloz, e depi kot Lorloz ziska lalimyer trafik kot Premier Building. Laveni Lendepandans pou egalman fermen pour sirkilasyon trafik, osi byen ki laveni Konstitisyon, depi kot Moniman Bisantener ziska ronpwen Le Sentier. Sepandan, avan parad konmanse, laveni Konstitisyon depi Rivyer Angle ziska Moniman Bisantener pou ganny kontrole par zofisye lapolis. Sinon, bann morso semen mansyonnen pou fermen depi midi edmi ziska ler bann aktivite i terminen. Pandan sa letan, operater taksi pe ganny demande pour servi larout ki pas obor Freedom Square pour fer zot bann kours, tandis ki lezot motoris pou bezwen servi lari Telemaque ki pas devan Playground e Marine Charter pour ariv dan zot destinasyon. Lezot larout ki motoris i kapab servi i semen Belo. Parey ti'n progranmen, car park Stad Popiler, Gymnasium ek Victoria House pou fermen apartir 6 er bomaten. Lapolis pe demann motoris e manm piblik pour korpere e respekte direktiv son bann zofisye ki pou pe travay lo semen e pandan deroulman bann aktivite. An se ki konsern servis bis piblik, Korporasyon Transpor Piblik Sesel in konfirmen ki servis bis pou fonksyonn dapre zot itinerer ki normalman ganny servi dan Dimans. An vi ki plizyer bann semen ki normalman ganny servi pou fermen, depi 4 er apremidi, servis bis SPTC ki sorti Victoria lo terminal e pe fer direksyon dan sid, was e les pou pas par semen anfas ek Espace, Docklands, Marine Charter e SITE Mont Fleuri. E answit pran semen labitid. Menm larout pou ganny servi pou ariv lo terminal Victoria, sorti dan sid, was e les. Manm piblik ki abitye esper bis lo bus stop Zarden Botanik, National House e Printec in ganny demande pou bouz dan sa bann landrwa ki'n ganny nonmen. E pou fer rapel, sa i semen anfas ek Espace, Docklands, Marine Charter e SITE Mont Fleuri. Larout bis pou retourn normal le moman ki semen i reouver. Dernyen bis pou kit terminal apre ki parad in terminen. Lazans Lantrepriz Sesel SA in organiz en bazar nasyonal ki ti konmanse 9 er bomaten ziska 5 er apremidi. Bazar ti en pti pe partou dan lavil, prensipalman lo laveni Lendepandans, car park Freedom Square e dan zarden Camion Hall. Ozordi se nou bazar nasyonal, parey nou ti pe promote. Nou'n fer li pour tou biznes. Nou'n fer lo Lari Lendepandans, i annan plis nou bann biznes lokal. Ou vwar en varyete konm artizan, ortikiltir, agrikol. Freedom Square car park li annan manze ek labwason non alkolize, so nou pe vwar en pti pe de tou. Kalite manze, menm gro manze, menm bann pti snack, degistasyon pour manm piblik. E kot Camion Hall la, nou'n ouver pour diferan varyete biznes, menm bann biznes boutikye, bann biznes aste revann, e osi menm i annan en pe biznes lokal ki isi as well. Nou vwar levennman pe al tre byen so far, malgre en pti lapli bomaten la, nou vwar letan pe amelyore. E dimoun pe desann, dimoun pe desann e pe vreman apresye. Nou bann vander in osi dir nou fer ankor, so nou pou regard posibilite e konbyen fwa ki nou kapab fer li. Sesel avek Lemira Arab Ini i annan lentansyon konsolid zot lyen korperasyon. An partikilye, zot annan plan pour enplimant plizyer proze ansanm. Sa i swiv bann rankont ant zofisye gouvernman Sesel ek Minis Deta dan Minister Zafer Etranzer e Korperasyon Enternasyonal Lemira Arab Ini, Sheikh Shakhbout Nahyan Al Nahyan. Pandan son vizit isi, Minis Billy Rangasamy ti akonpanny Sheikh Shakhbout kot Orchid Housing Estate Grand Anse Mahé. Ti lokazyon pour le de minis vwar progre ki'n fer e diskit posibilite pour agrandi sa proze. Sheikh Shakhbout in osi vizit bann fasilite wind turbines Ile du Port. Sa proze, parey proze Housing Estate Orchid, in finanse par don Lemira Arab Ini. Swivan sa de vizit, Sheikh Shakhbout in repet langazman son pei pour kontinyen siport aktivman devlopman sosyo-ekonomik Sesel. Sheikh Shakhbout Nahyan Al Nahyan pou envite spesyal kot parad pour komemor 46yenm laniverser lendepandans. En group travayer sorti Departman Zafer Sosyal in ganny sans pour aprofondi zot konesans lo nouvo Kod Sivil Sesel ki ti vin an fors an Novanm 2020. Sa i ekspekte ed zot dan zot travay toulezour letan zot rankontre e ed dimoun dan kominote. An 2020, apre plizyer lannen travay, nouvo Kod Sivil Sesel ti vin an plas. Dernyen gran sanzman dan sa lalwa ti ganny fer avan lendepandans Sesel. Avek nouvo sanzman ki'n annan dan Kod Sivil aprezan, Departman Zafer Sosyal in organiz en kozri avek avoka Bernard Georges lo sa kod kot Sant Konferans STC bomaten. Avoka Georges in dir ki sa nouvo Kod Sivil i avek larealite ozordi. Annan bann reform enportan kot nou'n sanz direksyon kod konpletman. Premyerman, marriage of minors nepli annan, OK? Avan sa, en zanfan ki ti anvi marye, ki ti anba 18 an, ti bezwen konsantman son paran, oubyen ler paran pa'n donn li, akoz plizyer fwa paran pa'n donn li, i ti bezwen al ankour devan en ziz pour ganny permisyon marye. OK? That's gone. Dezyenm keksoz, testamentary freedom. OK? Nou'n do away avek sa konsep ki en paran i bezwen les en serten poursantaz son byen pour son zanfan, sa ki nou apel rezerv. Nou demann nou lekor, eski mon manman, ki annan 85 an, sa lannen, ki ankor still pe travay 7 zour lo 7, eski i bezwen les mwan oubyen eski i devret annan posibilite pour li donn sa en kouzen or whatever ki en pti pe mwen fortinen dan lavi or whatever? Alor se avek sa konsep ki nou'n dir, i kapab les mwan. Nou pa pe dir i napa drwa, me nou pe dir ki i annan freedom of choice. I kapab fer sa ki i anvi. Trwazyenm keksoz ki nou'n fer, illegitimacy is gone. The word doesn't exist anymore, OK? Avan sa, dan nou lalwa, ti annan bann zanfan lezitim, ti annan zanfan ilezitim. Lezitim, se ler ou paran in marye. Ilezitim, se ler ou paran pa'n marye. Apre, ti annan en lot kategori, bann zanfan adilteren, bann zanfan ki ne ler enn zot paran in marye avek en lot dimoun. OK? E zot, zot ti ganny zis lanmwatye bann byen ki zot bann frer ou ser lezitim ou ilezitim ti gannyen. All of that's gone, akoz i pa fer okenn sans ozordi pour annan sa distenksyon dan en pei nouvo, modern parey pour nou. Sa kozri in parmi bann aktivite pandan sa dernyen mwan edmi pour lafanmir. Sekreter Prensipal pour Zafer Sosyal, Linda William-Melanie, in dir ki sa kozri pou ed bann travayer son departman dan zot louvraz toulezour. Nou departman i travay bokou avek lafanmir, ek bann sitiasyon zanfan, bann sitiasyon bann koup ki ganny problenm, e bann sitiasyon fanmir kot bann zanfan adilt, tanzantan i annan bann konfli e zot pe dir zot annan par dan lakour zot paran. So nou'n santi ti enportan ki nou bann staff i ganny sa lenformasyon lo revizyon Kod Sivil, bann keksoz ki azour, pour met nou azour dan nou travay ler i annan bann sitiasyon konsern ki vin kot nou departman. Me nou osi konsyan, i annan nou bann partner ki reprezante isi parey gouvernman lokal, NCC, Departman Lafanmir, kot Lazans Proteksyon Sosyal, zot osi zot zwenn bann dimoun toulezour ki annan bann sitiasyon difisil, ki koz lo bann problenm, swa avek zanfan, swa avek bann partner. E nou'n santi ti en moman oporten pour nou kapab envit zot osi partisip dan sa sesyon pour nou kapab ganny sa lenformasyon ki nou santi i enportan pour nou gannyen dan travay ki nou fer toulezour. Parey kot housing, nou konnen pour dir annan defwa, parey nou'n tande dan bann prezantasyon, kot dimoun i kite, petet i divorse, zot al kot housing pour al rod en laplikasyon pour ganny en lakaz, e i annan bann diferan difikilte, e osi parey nou konnen, i annan bann lagreman lakaz ki ganny fer lo de parti, e prezan ler i annan sa separasyon, i annan bann difikilte pour zot kapab konnen lekel ki sipoze reste dan sa lakaz. So sa i bann keksoz osi ki dan Civil Code, mon mazinen i kapab adrese pour nou tou kapab ganny en konpran vreman ler nou bann dimoun ki dan difikilte i apros bann lofis konsernen, nou ava annan lenformasyon pour nou kapab gid zot. Bann partisipan in osi ganny sans demann kestyon e enterakte avek avoka Bernard Georges lo sa size Kod Sivil. Lafanmir Mancham in donn Mize Listwar Nasyonal en koleksyon lobze lar, dokiman ek souvenir ansyen Prezidan James Mancham. Sa ti pandan en seremoni kot mize bomaten ki ti asiste par manm lafanmir, zanmi e kolaborater Msye Mancham parmi lezot envite. Nou rapel ki Msye Mancham ti kit nou le 8 Zanvye 2017. Portre, tablo, paspor, sertifika, liv, poem, souvenir, pri, ek en koleksyon larzan Sesel avan e apre lendepandans, 46 an pase, i parmi en gran varyete posesyon, dekorasyon e memwar premye Prezidan Larepiblik Sesel, Msye James Mancham, ki aprezan dan posesyon Mize Listwar Nasyonal Sesel. Sete garson Msye Mancham, Alexander, ki ti prezant en lesantiyon sa donasyon, en paspor son papa, avek Mer lavil Victoria, Msye David Andre, ki osi Sekreter Zeneral Lenstiti Nasyonal pour Leritaz Kiltirel ek Lar bomaten. Sa dan prezans son konpanny ek son pti garson e osi en neve Msye Mancham. Sa donasyon i en linisyativ son manman, Madanm Catherine Mancham, ki ti apros mize pli boner sa lannen, me ki pa dan pei aktyelman. Msye Mancham i dir i asire ki sa bann lobze ki son papa in kit deryer pou en gran larises pour mize e anmenmtan ava ede pour enspir dimoun e edik bann zenn lo listwar nou pei. I believe they will be an important contribution to an already very impressive museum that is both an invaluable and historically enriching asset to Victoria. My father was certainly unique in his achievements and exploits, his CV reading like that of a decent-sized chapter of a book. As a country, we have evolved on multifaceted levels, and I feel it is important to recognize the immense contribution that someone like my father made to the history of Seychelles and have this accessible to the public. As a family, we are incredibly proud of not only the work my father did, but also of the person he was. A lover of life and everything beautiful, my father was a champion of human dignity and international solidarity. Msye David André in dir ki ozordi i en zour tre spesyal pour Mize Nasyonal, ki son rol prensipal se pour prezerv listwar. In osi dekrir sa donasyon konman en zes nob de lapar lafanmir Mancham. Msye André in osi dir ki mize i depan lo bann zenerozite parey pour kapab anrisi son bann koleksyon. As we celebrate the 46th anniversary of our independence, we fondly remember Sir James Mancham, the first president of Seychelles, a founding father and true patriot of the Seychelles nation. He believed that Seychelles could be the guiding light to the rest of the world when it comes to living together in harmony, regardless of our race, religion, or political beliefs. He also believed that the Seychellois people should be the top nation on the happiness index. Alexander, to the family, I would like to express my sincere gratitude for this generous donation. The family's generous gift means that the legacy of Sir James Mancham as the founding president will live on for generations to come. Your memorial donation will go a long way towards preserving and sharing of the history and heritage of Seychelles. Msye Daniel Bell i enn bann pros kolaborater e zanmi Msye Mancham ki ti asiste sa seremoni. Mon krwar ki tou sa bann artifacts ki'n donnen ozordi par lafanmir, ki en bon keksoz, i ava kontribye anver listwar Sesel. Akoz fodre nou realize ki Msye Mancham, depi lezane 1963, apre kan i sorti letid, in tourn Sesel, in partisip dan politik, ziska ki zot in tir li lo pouvwar an 77, e in retournen ankor, non pa konman en politisyen, me konman en peacemaker, pour vin fer lape e rod rekonsilyasyon pour sa pep. E mon krwar enn bann keksoz ki nou bezwen aksepte, se ki ler ou pou get sa bann zimaz, sa bann keksoz ki dan sa lekspozisyon ki'n ganny fer, ou a war le vre valer sa Seselwa ki'n vreman donn son lavi pour Sesel, ziska in mor, anmenmtan i ti pe fer travay pour promouvwar Sesel e lape dan Sesel enternasyonal, sur en plan enternasyonal. It's always difficult to let go of something so symbolic, something which has a great deal of meaning. I mean, all the items do. However, it couldn't really be in a better place. I think now the items are publicly accessible, which is really where they should be. So the people can see, and students or anyone who's interested can come and visit the museum and see a lot of his achievements, see the desk that he worked on, the passports which took him around the world, and a lot of his publications and different works that he did. And I think that that will be very, very interesting and educationally enriching. Zofisye kominikasyon e relasyon piblik sorti dan diferan biro gouvernman in zwenn ansanm pour rod fason pour fer bann biro gouvernman vin pli soutenab. Se zot ti fer sa dan en latelye dirize par zofisye minister responsab pour sanzman klima e lanvironnman. Dan sa biro, laplipar ditan bin i plen ek boutey plastik e papye. Zot pou apre fini dan lanmer oubyen lo landfill. I pran minimum 500 an pour li disparet. Pour sanz sa bann move labitid, i en travay toulezour. E pour bann travayer gouvernman, sa i konmans ek sa formasyon. To encourage the private sector to import these items, they can request VAT exemption, so it reduces the cost of these items on the consumer. Ozordi nou'n konmans avek enn boutey delo, nou pa servi boutey plastik. Apre i annan lezot keksoz ki vin ansanm, parey papye, toner, tousala. So tousala i bann basic practice ki zot kapab konmans enplimante dan zot landrwa travay. E a long term, sa i pou vin en proze minister. Zot kapab fer, par egzanp, en waste audit, gete kalite salte zot pe servi, ki mannyer zot kapab manage li pli byen, redwir, minimiz sa kantite salte ki zot eventually ki pe al kot landfill. Par egzanp, dan plas anmenn aste boutey plastik, ou kapab anmenn ou prop boutey. Dan plas servi bann sak ki souvandfwa ou zete, ou kapab servi bann sak ki ou kapab reservi. Anmenn ou prop tableware, bann prodwi ki ou kapab reservi on a daily basis. Sanzman dan fason fer i en parti enportan, e teknolozi osi i kapab zwe en gran rol. Another benefit of this machine is convenience. While you're sleeping, this machine's making water. Sa masin ki la, i paret ordiner. Me kontrerman avek en water dispenser ki servi bann boutey delo plen, li par kont i konmans vid e transform limidite pour vin delo. Seychelles, we're very fortunate to have high humidity throughout the year. So this machine takes advantage of that and is able to convert that humidity into drinking water. So the primary use or the primary reason we started this business was to eliminate or reduce single-use plastic in Seychelles, okay? Predominantly for the environment, for the landfill, and for tourism as well, okay? So this machine basically has no water connections to it, as you can see, okay? And this machine makes one of these every day, okay? So just imagine one of these every day, 30 days, 30 bottles on the landfill in your office, taking up all that space. So we eliminate all of that. Par en sanzman dan fason fer ek led teknolozi, lentansyon gouvernman i reste parey. E sa, se pour redwir gaz, greenhouse gas an Angle, par 26.4% an 2030. SeyCCAT in anmenn ansanm bann manm sosyete sivil ek lorganizasyon non-gouvernmantal ki fer travay konservasyon, sa dan kad preparasyon pour en nouvo proze finansman anba Global Fund for Coral Reef. SeyCCAT in dir ki aktivite e biznes ki napa lefe negatif lo koray pou kapab ganny asiste anba sa nouvo proze finansman. Latelye en demi zournen ti fer kot lotel Savoy. Bann partisipan dan sa latelye lanmwatye lazournen kot lotel Savoy. Moderater sesyon, Stephen de Grelling, i donn detay lo sa Global Fund for Coral Reef, premye finansman par Nasyon Ini ki dedye pour 14yenm Gol Devlopman Soutenab, SDG 14 pli kourt. Bi sa finansman se pour sey ferm en pe lekalaz ki annan dan lakantite larzan ki ganny mete anver proteksyon bann resif koray. They put out a call for expressions of interest, so a call for EOIs, in September last year. We responded to that fairly quickly, put together our back of the envelope idea on what we might do here in the Seychelles, and they thought that was okay, so they allowed us to proceed to the second stage, and the second stage was to develop a concept note. And so we developed that concept note, we wrote it in and all that, and then we sent it in. The final version actually went in around mid-February of this year, of the concept note. And that, it took the GFCR board until about mid-April to approve that concept note and give us the go-ahead to develop a full program to go ahead with that. Sa i dezyenm dan en seri sesyon konsiltativ ki SeyCCAT pe fer. Premye ti fer avek bann sekter dan gouvernman, e apre sa enn sesyon, SeyCCAT pou zwenn avek bann biznes dan sekter prive. SeyCCAT konman sa lazans ki pe convene pour sa Global Fund for Coral Reef, nou pou resevwar sa larzan. Letan nou'n fini devlop sa proze, nou'n etabli avek bann partner lokal ki bann landrwa lentervansyon ki nou pou mete dan sa progranm, nou pou resevwar sa larzan, e apre nou pou kapab disburse li avek nou bann partner lokal ki pou fer sa bann aktivite lo teren e pou fer sir ki nou pe meet sa bann demann ki annan sa proze. E osi ansanm avek bann lezot partner parey Seychelles Investment Bureau, nou pou esey rode ki bann kalite biznes ki kapab benefisye avek sa bann envestisman ki pou pe sorti an deor, ki ganny fasilite by GFCR, e sa nou pe koz dan en volim apepre 30 a 40 mil dolar. Sa i vo apepre 450 mil a 600 mil roupi ki pou ganny met dan dispozisyon bann biznes lokal ki annan lentere e ki zwenn bann kriter anba sa proze. So la nou kapab pe koz en pe lo, you know, mariculture, sustainable fisheries, bann keksoz ki pa pou anmenn lefe advers lo koray. E apre i annan bann landrwa en pti pe pli direk, la nou pe koz lo konservasyon, restorasyon bann koray, e bann landrwa ki pe ganny degrade, e osi bann lentervansyon parey lamenazman salte ki kapab annan bann lenpak lo koray. So tousala i bann diferan tematik ki kapab ganny kouver anba sa proze li menm. Dokter Nimal Jivansha, ki Sef Egzekitif Nature Seychelles, ti en partisipan dan sa latelye, i dir ki en finansman parey i en tre bon lide. I pou pran en kantite entervansyon avek bann NGOs, sekter prive, avek gouvernman osi, akoz i annan bann sanzman pou bezwen ganny fer avan nou kapab fer en pe sa bann keksoz ki nou pe ganny demande pou fer, parey bann investment. Si nou pe ganny bann investors ki pe vini sorti deor pou vin invest dan bann keksoz pou fer avek coral reefs, et cetera, nou pou bezwen gete si sa bann dimoun pou vreman vini akoz zot oule en to return lo zot investment. E osi ki mannyer pou fer keksoz pli fasil pou bann investors lokal. Tou sa bann keksoz se i an deor sa domenn ki nou apel lanvironnman. So, i annan en kantite louvraz pou ganny fer, me selman pou nou konman bann akter dan lanvironnman ki nou les sanz sa bann sitiasyon negativ, mon krwar sa i enportan sa kalite fund ki pou vini. Tou bann kontribisyon ki SeyCCAT pou anmase atraver sa seri latelye konsiltativ pou ganny azoute dan en proze final ki pou bezwen pas dan staz laprouvasyon. Me avan sa i arive, bann partisipan pou ganny en lot sans pou regard e diskit sa dernyen dokiman. SeyCCAT i anvi konmans sa proze lannen prosenn. En group 16 zenn pe ganny sans vizit Laros e konn plis lo lekosistenm sa zil, ki son lanvironnman e osi son lanvironnman lamarin. Sa i en linisyativ Fondasyon Save Our Seas ki zot manda se pou fer resers lo bann zannimo lo later ek dan lanmer e rod fason pou protez zot. Sa bann zenn ki'n ganny swazir i bann ganyan konpetisyon Gran Ero. Sa konpetisyon Gran Ero oubyen Superhero an Angle ti baze lo imazinasyon bann zenn lo en personnaz ki annan pouvwar pou anmenn en solisyon pou bann pli gran defi ki afekte lanvironnman. Sa i enkli sanzman klima oubyen polisyon dan lanmer. Trwa parmi zot i dekrir zot travay. Tayer tifi ki ganny sa superpower par en necklace, se mwan sa mon menm pass down generations. E i ed bann zannimo avek dan losean. I protez bann, pa zis losean, lo later osi. Akoz imen, bann imen i zet salte dan delo, zannimo i pri dan bann net, bann ki osi bann pa bon dimoun pe pran bann zannimo pou vann. Mon konpran ki zot bezwen asiste bann manze pou dimoun, be selman letan i tro bokou, bezwen konsider en pe. He can recycle all plastic, he can turn back chemicals into dog houses, into food for the dogs and all the animals. My superhero is a clam that helps with global warming, and he tries getting the temperature of the ocean to get, like, to get a bit more colder because it's hot and it's killing all his friends. So he tries to help with global warming as much as possible. Fondasyon Save Our Seas i dir bann ziri ti enpresyonnen avek travay sa 84 partisipan aze 11 a 14 an. Me selman 17 ki'n ganny swazir e zot ti sakenn ganny en sertifika. 16 zenn dan sa 17 pou ganny sans al Daros an de group ant le 8 a le 22 Out. Sa 17enm li, i pou ale lannen prosenn. The Save Our Seas Foundation brought this kids camp, so, like, as an educational program, you know, so the kids can come to Daros, can come to learn about the species that live in Daros, the ecological diversity. So they have this experience and, you know, learn about the environment, learn about the importance of threatened species and why we need to protect them. Parmi bann aktivite, sa bann etidyan pou ganny sans obzerv bann zwazo, torti, reken ek lare. Yvon Esther i nouvo prezidan par enterim e sekreter zeneral tanporer parti One Seychelles, swivan demisyon Peter Sinon, Okour en rankont komite egzekitif parti ki ti fer le 30 Zen, Msye Sinon ti prezant son demisyon pour rezon personnel. Msye Sinon ti reasir son bann koleg ki i reste en partizan fervan One Seychelles. Minister Lasante i dir ki lakantite ka aktif COVID-19 ziska yer, Vandredi le 1 Zilyet, i 168 ka, en mwayenn 15 par semenn selman. Sa i montre en diminisyon dan lakantite ka COVID-19 dan pei. I annan 144 ka aktif COVID-19 lo Mahé, 24 lo Praslin, napa okenn ka lo La Digue ni lo lezot zil. Distrik avek plis ka COVID-19 i Baie Ste Anne avek 19 ka, swivi par Glacis avek 16 ka aktif. Lakantite ka lanmor lye avek COVID-19 i reste 167, napa okenn pasyan ki admit dan bann fasilite lasante dan pei an sa ki konsern COVID-19. Mersi pour swiv bilten.